Huria nahi naholongan, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti parminggono. Martua ma akkanaro di bagasa Tuhani. Minggu tasadarion, ima namargoar minggu judika lapatanna, luluhon ahu ale Jahoba. Topik sadarion, hoddo holong ni rohani Jahoba. Tapuk kama parminggota, tapuji ma debata di bagasan las ni roha, taedehom ma hupuji holong ni rohamu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon ma ahu ale debata, jala parbadaho badaku dopak bangso na sodaulat roha, sai palua ma ahu sian bawa si ulahon si paoto-oto, dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo oku. Tongos ma hati urammu, dohot hati gorammu, akka namanuguahu. Pataru ahu tu dolok ni habadiaumu, dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Haleluya.
Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomu jolma dohot debata. Hupuji hami gewarmui jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut nabi nahemmi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong natinaommu dohot hama matem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami uhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihut toko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat neon rodi saleleng-lelengna. Amin. Haleluya, bersama biar kami nang holong irohata imamandas dasitaon pasangap bata tokong marhite parangeta puji tolu halita ulahi manggandaon tuibana hasangapon. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion. Nadienet sian barita nauli na sinurat ni si Yohanes biddu 14 ayat 20 sada. Yohanes biddu 14 ayat 20 sada. Manang ise namaniop akapatikki jala diradoti ido na holong roha diau. Alai dihaholongi damangido na holong roha diau. Aupe holong doro hakku di ibana jala papatarokku ma ahu tu ibana. Atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata lahu mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Kisah
Porsea nuaing dihaolongi honang mudarmu mengurasi parjati mudarmu mengurasi nona jumati dihongkop ho awon dihongkop ho awon dihongkop ho awon. Tatopoti madosatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesama sude dosa nami. Da ngadong nahu pangasahok kami dukkon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Mucat pe akka dolok jala humuttal akka robean. Alai anggo parasini rohakku na sotu pamucat siapko jala padan ni hadameokku na sotu pahumordit ninna Jahoba siasi iho hasangapon ma di debata na digijak. Amen. Pakulingi maha o Tuhan narade tumangihon akan sai tu pahiruasmu Tuhan na uasa nuai di hatan sai patama awon aposong manjawalak na daw siano rodina sa tumandaho lubagabe pangoloy diho. Tabe kema turpuk ni ari minggon epistel sian barita nauli na sinurat ni si Yohanes biddu 12 ayat 20 sahat rodi ayat 30. Yohanes biddu 12 ayat 20 sahat rodi ayat 30 tajahama margati sorin. Alai adong ma deba halak gorik dongan ni akka nanak koki laho martangiang di ari rayai. Dungi Roma si Filipus di Papua maitu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus Papua hosca tu Yesus. Tutu si tutudo nahudokot tuhamu dang nagadda emei molo somadabu tutano jala mate duk pe mate asa godang parbuena
Ahu ma di huton ganup naolo mangolo yau. Jala ia disiau. Disima dohot anak somakku. Pasangapon ni amaido ganup na mangoloi ahu. Pasangap maguarmi amang dungi Roma suara siap banua gijang madok nungahu pasangap laos pasangapokku do muse. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida dada alaniahu ubahen naro suara odeng alani hamudo anggo au dung dipatipu au siat tanoon tai tokku do saluhut nasida tuahu ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Porsiautai songon na hinatidak kon ni dong atas saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na bagabigia ni siatot di porbadia adorang suhabubuan ido tuhatta natumon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di haut norsilang natua gubernator di tano namulak namolu dari patoduho namana kusurgo lahun rutsa mung debata Jehovah amanai parkuku na suhabusan isina ibana kamamulak suruh tanong manghuni halak na mangolu dohot mulak mangulus sogot daging ni halak nang mate bahwa dihambua na sudah. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian punguan ina Kamis.
Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 17 Maret 2024. Na perjolo goarne minggu ta sadarion ima minggu judika. Lapatanna luluhon au ale Jahoba. Doho topik hotdo holong ni roha ni Jahoba. Na paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 22 Maret 2024 di Patupa Huriata do acara partangyangan sektor maringanan di Bagas Nigare Jaon turpuk jamita di enet sian pesalmen biddu 72 mamuka sian aek sada saharo dia 10 sada. Doho topik idama naroma rajami manopotho atong riama hita rotu partangyangan tai dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napa tuluhon warta Dewan Koinonia PA Remaja di hari Sabtu tanggal 23 Maret 2024 mulai pukul 10.00 wib di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja ima naniuluhon ni amang situa Julfitri Pakpahan Nats PA di enet sian sada raja-raja biddu sada mamuka sian ayat 33 sarodia 40 pinangido tu sudah remaja ni Huriata songoni nang pelajar sidi asaria madohoti acarai maringanan di ruang konsistori. Napa opaton rapat panitia pembangunan gedung sarana penunjang Huria HKBP Pondok Bambu. Sadarion Minggu 17 Maret 2024 dung sidung parmingguon pukul sia 30 wib di Patupa Huriata do rapat panitia pembangunan gedung sarana penunjang Huria HKBP Pondok Bambu maringanan di aula gereja. Pinangido tusude panitia penasehat dohot parhalado ni Huriata asaria madahoti rapoti. Napalimahum jadwal pemilihan seksi kategorial dohot punguan kor mulai sadarion Minggu tanggal 17 Maret 1 tanggal 21 Maret 2024 di Patupa Huriata do pemilihan pengurus seksi-seksi kategorial dohot punguan kor ni Huriata. Naniuluhon ketua dewan yang baru terpilih. Naponopon ibadah malam pasion. Laho manomonomu parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus Kristus di Patupa Huriata do ibadah malam pasion gudangna tulu hali berturut-turut ima hari Selasa, Rabu, Kamis tanggal 26 sah rodi tanggal 20 Maret 2024 masuk pukul 10 sia 30 wib. Pinangido tu sudah ruas ni Huriata asaria madohoti acara ibadah pasioni. Napa pituhon ibadah Jumat Agung parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Naparjolo ibadah Jumat Agung anak sekolah minggu di hari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 ima ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriata do parmingguon anak sekolah minggu masuk pukul 07.00 wib. Pinangido tusude natoras anak sekolah minggu asa maddasdasi yana kotai ro marsikola minggu. Napaduahon ibadah Jumat Agung umum di hari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 di Patupa Huriata do ibadah Jumat Agung umum masuk 2 hari. Naparjolo ibadah pukul 7.00 wib berbahasa Indonesia sekaligus melaksanakan perjamuan kudus. Napaduahon ibadah pukul 10.00 wib berbahasa Batak Huhud Patupahon Marulaun Nabadia. Napawaluhon ibadah Manangulaun Nahom di hari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 dimulai pukul 14.00 wib
di patupa huriata ibadah marulaon na hohom. Pinangido tusude ruas ni huriata asaria madohoti acara marulaon na hohomi. Napasiahon goar-goar fungsionaris yang terpilih periode 2024-2020 lalu. Nah perjulu parar tahun Ketua Situa MH Tambunan SEMMCA. Anggota na perjulu Situa Henry Sirait MM. Na paduahon Situa Alex Sitompul. Bendahara Situa SG Simatupang SEMAK. Sekretaris Situa RP Siregar. Napapaton Badan Audit Ketua Situa S Sinaga SE MSI. Anggota Situa ML Boru Sirait. Napalimahon utusan Sinode Godang Situa P Hasugian. Napaonopon utusan Sinode Distrik Situa A Opusunggu MM MBA. Napapituhon utusan Sinode Distrik Siar Ruas Inang Nyonya Mary Tampubolon Boru Siahan. Napawaluhon Dewan na perjolo Koinonia. Ketua Situa Insinyur Hendra Sirait. Sekretaris Situa Ade Boru Simanjuntak. Anggota Situa Yunpri Utagalung SHMSI Paniro ini Naposo do Remaja. Napaduaon Situa BE Napitupulu SE Paniro ini Ama. Napatuluon Situa R Boru Tobing Paniroi Lansia. Napaupaton Situa Boru R Siagian Paniroi Ina do Parupuan. Napalimahon Situa J Pakpahan Paniroi Sikola Minggu do Pra Remaja. Dewan Napaduahon Marturia. Ketua Situa DHM Sirait STMM. Sekretaris Situa Inawati Borus Torus. Anggota Situa B Batubara. Napaduaon Situa B Napitupulu. Napatuluhon Situa Insinyur H Sinambela. Napapaton Situa M Burtasoid. Napalimahon Situa J Sihombing. Sebagai multimedia dibantu oleh Situa Jack Pakpahan dot Situa Astompul. Napatuluhon Dewan Diakonia. Ketua Situa Insinyur FL Enrico Siahan. Sekretaris Situa JP Siregar. Anggota Situa T Boru Pandiangan SPD Seksi Pendidikan. Napaduaon Situa M Boru Tinambunan Seksi Sosial. Napaupaton Situa M Hutapea Seksi Kemasyarakatan. Napaupaton Situa Insinyur HW Simanjuntak Kemasyarakatan. Sosok Pinaboton tusude ruas ni huriata marningot nuaing suasana bulan puasa. Asa sude mahita menghormati dongata na sedang berpuasa. Jala unang pola hita mangan minum secara terbuka di lingkungan garejau. Na pasapul sadahon ruas na marsahit di bagasan parsahit do ruas niuriata. Na perjolo amang himsar siahan nung amulak tujabu dung piga ari dirawat di rumah sakit Persahabatan ruas sektor opat wik saplonom. Napaduahon amang timbul marbun sedang dirawat di rumah sakit Yadika ruang 403 ruas sektor opat wik 10 tolu. Tabuamma di bagasan tangyangta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Pasapul duahon parhepengon pelean tuhuria gudangna 10.450.230 rupiah. Pelean tu pusat gudangna 10.120.455 rupiah. Pelean tu resha gudangna 4.031.300
Transistori gudangna Rp1.550.000. Pungu masude Rp20.710.733. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion doho peleani bae sangap do puji-pujian di gowarni tuhatta. Maradekor punguan kor gabungan di huton manon punguan korama.
Marede hita siap buku ede nomor 773 ayat sada dohot udutna tapasahat ma peliatta. Tuhan matani ariku, ado ale-aleki, napatiur parnidaan, siap pulih rohai. Tuhan dulno sumurun, siap adinanowi, alani dapoton aku, Tuhan sumurungi. Sian harbangan agogot, orhat aku tuhati, tuh kunjung mardalan aku, kondini dodong aki, na adong depangisai, upabenget rohaki, alani dapoton aku, Tuhan nasi patah jalo nuntut pangidowaki, nangtung surapirang bos, tolongi Tuhati, ay alokon namamolus, saluhut itanori, alani dapoton aku, Tuhan sumurungi. Dameni debatana sumurung, sian saluhutna roha, imana mangaramuti ati-ati dohut pikiram, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Wakadonga saha persiaon di bagasan kuari Tuhata Yesus Kristus, hatani debata turpuk jamita di minggu sadarion, ima minggu judika, tersurat di buku ni panurirang Yeremia, bidu 31 ayat 35 sahatu 37.
Jeremia 31 ayat 35 satu ayat 37 di bagasan perikop dangbe bolok konon ni Jahoba bangsona hujaha tudong-atonganta songonodo hata ni Jahoba na mangalehon mata ni ari gabe panodang arian aturan ni bulan dohot akka bintang gabe panodang borngin ibana magucang laut gabe marhasak akka galubangna Jahoba sebaot do goarna tungsura masohot akka aturani maradok punaung ninna Jahoba masa di madohot pinopar ni Israel unang be targoar bangso di joloku saliling-lilingna songonodo hatani Jahoba molo tung dapot suhaton akka langit di gijang jala dapot dodoon akka ojahan ni tanoon di toru dohot maahu mabolokon sadok pinopar ni Israel alani saluhut na binahen nasida ninna Jahoba olat lima sahat marturu sahalak parguru malua amang pandita apakah ada yang tidak bisa dilakukan Allah ayarong do nasutuk bayron di debata naso terpatu pain debata ninna parguru malue dung dipato orang penditai hadirion di debata nasun gugu debata na parbinoto saluhut debata na paradihus saluhut Jehobasire gabi penasaran ibana di sukun ibana sangado tarhalomong penditai mengalusi suku-suku ni alai dok paditay adong hindi ba na atong bolosong dang tutunan yung ibibili na madok dang adong nasutar patu pa di bata inna perguruan wimsi dingong ibana nanilok ni si Maria kasada yang tulbitwi atong ngarong nasala di bibili libana tutudoi dang ngarong naso tarpatu pada bata nanidok ni si Maria aladak kepikiran nibana nama satu ibana alai molo idok si Maria pedang ngarong naso tarpatu pada bata dan naga biswarong be arong do naso tarpatu pandi bata dan tarpatu padi bata mangose badanna dan terpatu padi bata pasompuhog baksonai say mangula dohot mangulu di hajahato dan terpatu pada bata marsobu-sobu ribur mago bangsonai mulu di halak batak buidui
dekke bisa bulan tutong gina di tabuna. Manangise si Yosefadan turipurna tumagona. Aladang tarpatu pain debata pasopuho baksonai didosai dohot tiak kapang alahoy. Ajaron nama bangsonai. Ino nakinakai dinakai nata dinakamis tukso terdudu bolo alani parangit kinang pangalahukik. Alani asini rohami asini rohan debata saya mula-hula hawa kadonga saha persiaw di bagasan gori Tuhan Yesus Kristus molo tasulik kita rimangi jalaido situtuna ala ni holongna ala dengan bahasa ni jahuban di bata dan terpatu baibana pasuku-suku hita di hamaguani idang lomor hak kumida hamatian ni perjahati alai mulak maibana tumariko dalana asa mangulu ibana jala di sido akamangina dinaso tarpatu pani debata marsobu-sobu dihajahato dohot dia kaparame naso tamai di sido jupang keadilan di debata ima ikop pa ajar honon na bangsu di hatana lebih ekstrim ikon uhumon na bangsu aina badia do dibata alani ikum badia do bangso na pinilinay ikum mardalan mangulu manggulmit di lomo ni rohani dibata jala di pamicangon nai di pangajarion nai do asini rohani terbuang bakso itu Babel kita ni 70 tahun. Ayang go bangsa Israel na diripu do gogo ni bakso Babel mamurang nasida. Gabilaho pakiri pamotoat dohot pemahaman nasida naung gumogo bakso Babel. Ang margugo bini bata nani sumpan nasida sa lilimon. Dungi mo se akamanginang adong pemahaman di nasida molorong do marong so bagas joroy bagas hamianan ni debata pargugo na so hatu dosa ni madaburo nasida tu pangatusion na so margugo margelok debata. Airang di boto nasida na laho pajar ho debata di baksonay. Ala ni holong ni rohana. Ala nunga say mula hulak debata paingoton mamicang dohot mamuday. Dang betinggil sa pareon nasida. Ala ni juga ni bangsoy pola do tumatangis panurirang Jeremia. Jala pola do akamanginang disolsoli haso sorang na tu portibion. Baik ko kita ma bolo pola sasahalak isolsoli diri na tubuh tu portibion berarti tuk suarong be nani haruk ni mana di portibion iro kibana. Puasa tung rua rau siap bertian laho marnida hangaluton dohot haarsahon
jala marsalpu-salpuan ari-ariki di bagasan haurahon. Totu naso terpaiday-day ba na binamasay. Totu taktu biguguna. Molota takasya kamanginang akabuku ni parang Jeremion. Budohon ma iba na mapanurirang atau nabi yang selalu menangis. Ido uban na dong buku na adung ni si Jeremia. Ratapan. Jala tudo songoni rakai na ngate. Molotung mga dungi sa daina. Adung na porsuk di sa daina. Asing ni tilahaon. Asing ni nahamatean. Moloso tarpaingok nabe. Moloso tarazaran nabe. Ianak ko ni manang dadanahi. Ngasay songon nang magui ditong rohana. Molo sa itotong dihajuk gato dadanahi. Alay mauliate ma di berita na uliate. Nangapala saya dong biak kaina kanatoras na sa mga dungi. Dia alani hajuk gato niya kaina konna. Atik pe si patara ng Dr. Pasiding. Alay molotong ro na songoni. Molotong ro. Borat dohot dangol ni parnguluan ni. Idora akka manginang nasuboy talusian roha pikiran ng hapur syauta. Songo si Jeremia dang nahurang bidang si pareon ni debata manangihon jujug. Dang nahurang gajang tangan ni debata surduk konon na laho mangurubi. Say ibarudo ganip manugud. Di sisa-sisa ni pardangolani, di sisa-sisa ni hangaluto niya kamanginang. Diingoti bana, hotdo holong ni debata. Jala marharwasianido lapatan ni guarnayate, Jeremia keagungan Allah. Habung galon ni debata. Siya kadirion na mek do ibana. Siyan hatawon daktaw ibana. Siya dopan ni namasa di ngoluna. Adul tuguguna. Alani nak terpangasahon di bana dirina. Ido ben na saat ibana. Debatado na babunggalhon. Debatado na batauhon. Hamwa kadonga sa persyaw di bagasan kuari tu hatta Yesus Kristus. Sayunang mamasan yan nakapicang-picang. Dohut pangajarion ni debata. Alaniak kaparangi dohut alaniak kapangalaho. Naso dukbe tu debata. Alay siya turpuhon marsiajar hitak kamangyang. Buasa pola ikot songoni. Buasa ikot pola masay. Bangso na pinilit. Bangso na tinodo. Bangso na niyaido. Bangso Israel. Siyan na mesitutu diaka. Bangso na adong. Au debata muna jalahamu gabe bangso.
Jala molo uduk na sida tu debata terpasu-pasu ma. Dimulanai akka manginang. Dipaturna sida do hasatiau ni. Alai ima apala naso ni halomohon ni rohan debata ima diulahun nasida. Molo tasulik kita kamanginang akaibeltei tudos songon pangoli dohot orowad do. Hubungan pamilito ni debata di bangsa Israel. Songon akka ina hamu aharo na utsugo ni rohamu molo diula mata. Songon akka ama hita aharo na utsugo molo diula hunak kainata. Nasutan haro mohon. Ngerdua holong. Mendua hati. Ido. Abu ita terjemah ni lubi. Bagacani. Imana di ulah baksoi. Alani sai di parata debatado sa sitongna. Ay tujuan utama manodo dohot mamilit suang songoni parwarhon nasida siap pertano hatobanani. Pola do tolu hali debata marsuru si Musa. Alai holasada do idok alasan dohot tujuan. Ale Musa borhak maho topo masih parao dokom matu ibana asadi paharuar bangsoki asa marsoba nasida di halongonan. Daktu kau Tuhan pasahatoni ay tuk suarong do dihabiari si parao manangise. Daong hudongani peho hujama pe pangami asa tukho makatahon. Lawi bana. Ai se de batami dak kupata datadai. Ai itulah gua Tuhan. Dokon paharuar bangsoki asa marsoba tu debata. Tulu hali akamang. Itu tujuannya. Asa marsoba tu debata. Asa satia nasida tu debata. Bardalan 10 uhuman tulahi ipiasa di luas. Ipedang syar rohani parao pabarhatoi. Dia dulu penasida. Alaidung mamora nasida kamanginang sah nasida. Tutano haroroan ni susu doho situa ni lobai. Jala doraksoi ditikileleng di rohana sida tuat si Musa sian dolok Sinai marsilehon korung na doa kainata marsuka golang na doa kainata di parlehon tabahed de batata indana sida. Jala di sido muruk ni debata. Mulak tu hauton. Ay boharo marsoba tu akka benda mati. Boharo mangido pangurupion tu akka na sumanggulmit. Boharo mangalu-alu tu akka inganan na ikop jolmaido pauroton. Molopide nasida, molomoro nasida tu ingan nasing. Ay jolmaido pauroton. Akka nasinobanay adang nong hula itu hauto adang nong hula hi alani dang terpatu pada bata pasopuho ni ikon patuduhonon jalan mangihut akka manginang ala so tarpatu pande bata
mangose padanna. Di bahasa Indonesia di do perikopon perjanjian baru. Dangbe debata pada dahon doho dirina marhite patik natar surati. Ai gabe pikiran ni jolma doi baen. Gabe uto na ilo di bae jolma lahu majalo. Dohot patik ni debata. Alani dok nak kining manang dorang sutur pohon. Surat tonokku tua ate nasida. Asa unang be pikiran ni jolmai, asa unang be uto ni jolmai. Majalo hadirion di debat. Alai roha sian ate nama. Ima pusat ni pengendalian ni saluhut ni hajol mauta. Jaladak pula maul akka manginang lahu papos rohani bakso Israel dia matadana dia mana boy idaun nasida ido dipatongot debata ida mataniari nasai marsinodang manodangi arian ida bulan dohot bintang diborngin nai asa unang holom maripot-ipot molo jumpa budari ima hadiriokku ima holong ni rohakku daku ucati siak kamu totu akka manginang di partikia congonari boy dora dohonota manang dohonon yak kasudu na poso apola kagum bera taringot tu ajong-jongan ni bulan songoni nang mata ni hari ang nama dok anu nga boy anu nga tolhas zolmay tu bulan alayo nang lupa hitak ka manginang halak na parjolo ima Neil Armstrong misi Apollo suang-songoni na marpudi ima Gain Kern adong do kesaksian nasida isi sahat nasida tisi ayanggo na salilingon ala nau dikuasai nasida akka kecanggihan ni Apollo do sudah akka pesawat-pesawat ulang alik ngai dohot akka parbinotoan naung nipiok nasida danga pala kagum benasida di hajong-jongan ni debata alai isi sahat nasida isi ojak si manjujan nasida di si adong do pernyataan na putor si tutu di hata Indonesia di bayan nasida ma pernyataan ini dohot na sangat kagum nasida semua ini terbalik dari apa yang saya duga selama ini. Metia doau HP dukuida saluh naon. Semua ini pasti terjadi bukan kebetulan. Ada yang lebih besar, ada yang lebih berkuasa. Ini bana. Songoni dunganna na menguduti. Tukso ahadu hapiau. Tukso dia do hapiau. Martibakon namar kuasui debana. Totu akamanginang di tonga-tonga ni panggul miton ninguluta boy do hita madabut tuna dua pemahaman ni. Pemahaman di bangsa Israel lakining di naung 70 tahun nasida. Saya dodon di habuangani. Aputus dia ke pengharapan dohot pakirimon. Alai taidama. Dakya muba
Dakya Mose debata di holong ni rohana. Marbaga-baga mamuse ibana. Rodo ibana. Paluahon paksoi. Mulak do nasida Muse taiton na. Tubo na pasugit. Tuhuta na hinalunguton nasida. Atong akamanginang dang holan hamumulak ni bangsa Israel siyan parhato banani haluaw ni bangsa Israel siyan habuangani asi dohot holong ni roha ni debata padan ni debata sahat dohita kamanginang majalo asi ni roha ni debata marhite Kristus Yesus tuksongo dia pe bagas ni dosa na taulay tuksongo dia pe zorbut ni pangalaho nataparangehoni disido akamanginang diluluhod de bata hita dang mago hita dang ripur hita hape puncak asinirohan de bata tazalo dui di bagasan holong na di anak na nasasadai ima Tuhan ta Yesus Kristus disilang nabadiay tong ulaw tama at kamanginan tugas tama dito nga tonga ni panggulmiton ni ngulutta tong posrohata di holong ni debata alay molotuk posrohata di si dang nagabi marlomo-lomo hita tiyak kadalatta taingot dang dihalomo rohana diaka parangetay asa ragam do nang tuaka yan ako tasudu na uposo pe tapaingot na sida dihamazion ni zamanon udang do nagabi mabuan na sida daw siyan na tumad dari bata kenikmatan kemudahan waeng nanilehon ni portibion buidoy akamanginang padauhon pahulakon na sida siyan na mga luluy de bata alanita paingot na sida asa totong dihaburjuhon laho mga luluy majalo hatan de bata na gabi bohal di guluna di pasu-pasu tu hatta mahita saluhna amin martangyang mahita dipuji rohanami maho ali amang pardenggan basa na sa itotong mangingot di bagasan holong ni roham ima padamu na sa itotong makkaholongi hami niyan dialaniak ka parangin nami Tuhan nasay mangulahon na solomo ni rohami ripur mago dohami alay say dawadul ubalga do holong ni roham sian rimasmu ido Tuhan na dihalacor rohanami alani paborhak mahami Tuhan mangulu dohot manggulmit di tonga-tonga ni pardalan ni ngulu nami nasa totong makaholongi ho satia tuho ay ido na dihalomo roham pergugoy hami Tuhan unang gabi lalap hami dililianan ni portibion gogo dohot haulion ni portibion alay totong mahami pasahatod diri nami tuho ay ido dihalomo roham pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam mamukas yanak kayanak kon nami na metmet na magudang sahat rodi tuwak ka na tuwa nami na ulan siya Tuhan di bagasan pangaramo tiyo mo masaluhut diak ka natungon di bagasan parsahiton na hurang hipas Tuhan lehon hamamalong lehon hahipaso di nasida Tuhan asa marlas ni roha nasida madala ni ari ningun na pinasahan diak ka nagale Tuhan paraguguy
Dia kana borat Tuhan akaboban na pane yang palubang Tuhan. Lehonomu dalan haruar. Dia kana marulang tahun Tuhan. Lehon tabay na sida gajang ni umur do ragam ni silas ni roha. Pasu-pasu saluhut parhalado ni huriam. Laho patupahon akapakubasyon di tonga-tonga ni huriamon. Bahen sangap hamuliaon di kuarmu. Las ni roha di saluhut. Ruas ni huriam. Maulia temadiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhitena marede laos tapasaha ma peliata. Masih holdoro aku di Yesus Tuhaki nang hot madi lambuku saleleng ngoluki sayunang aulilian di pain portibion rohaku mapelean hibul tujolon. Masih holdoro aku di Yesus Tuhaki halogo nama molus dona ditandoi Masih holdoro aku maka olongiho saleleng di ngoluku Tatangyakom ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang.
Hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harazomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami. Madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoharmu, say Roma harazomu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.